Хакас чон Чыл пазын 22 мартта таныхтапча. Ол кӱн харағы паза кӱнӧрткі тус тиңнес парадыр. Анаң тигір халхазы азылып, чарых тӧстер чирзер тӱзіп, чонның чуртазын оңдайлапчалар. Че ымай кӱні соонаң 23 сентябрьдең сығара тигір халхазы чабылып пастапча. Суғлар пустал сыхса, халха чабыл парча, чарых тӧстер ӧрленіп, хурултайға парысчалар тигірзер, и чир ӱстӱнде кӧлеткеннернің хуттары ӧлен сыхча, я. И ол туста кибір полған, пістің пу хуртуйах айы, ноябрьны хуртуйах айы тіҷеңнер, хуртуйах кӱнін иртірерге. Хуртуйах кӱнінде хакас чон ӧбекелер хуттарын тартынып, аар тустарны махалығ иртібізерге полызығ сурҷаң. Сағам пістің хазнада ойлы нимес тустар. Оларны маңнаныстығ тобыр парар паза пӱӱлгі хысханы кіліг чох алтап алар ӱчӱн ӧӧркі чайааннарзар кибір хоостыра айланарға кирек. Ол пӧгіннең 14 ноябрьда 10 часта Асхыс аймаандағы Ӱӱтағда хамнар пірігізі хакас чонны чыыпча. Полған на сӧӧк илҷілерін, род пастарын мында аралазарға азых-тӱліктіг хығырча. Париған мал ынах поладыр, турған мал сӱскілечі поладыр. Вот піс ам чоллап аларға кирекпіс харабас чонның чуртазын. Вот ол пӧгіннең мындағ кибір иртірерге сағыс тӧреен. Полған на кізі позының тӧлінеңер, родынаңар сағыссырапча. Тиксі чонның чуртазы чахсы ползын сағынча. Пу кӱн пурунғы кибірнең ӧӧркі чайааннарзар пір чӧптіг айланар оңдай пар.